Jela saksa Farisi kakai peke farini mai sana jisuna praunata, ube Farisi buzanni nukina rengata, aro panni sangrai sana nunata. Okai songputunian saksa misitang pap sange tongbamun, jisu Farisi buzani nuki mai saita une pamanata. Unibadang ube rongka bokai tikriti putamkai thusio rai usina rubanata. Zakreba ube uni ziklang pakang dingdinge uni tathingi pakke khape toitamun. Ube uni nuksi peke uni tathingo kusama chongata. Oka peke ube uni khoro peke buzate kuthamata aro thusi putamkayo sete rakhunata. Una praukai Farasibe iyo nungata. Ube kakaina kakai temata. Ekai kai saksa kanisongkai sangdongbe ondongbe una tate tongkaibe ube bekathani saksa papi mesa une phamanomon. Jisu una khutaphinata Simon ang nanga katha kanina lagikai toa ube temata kutrungur anga kani. Saksa taka dar rakukai kaini kaming kai taka dar rabatang tuamon. Saksa be unipara kansataka bung sosa aro bergabe bung sita kansataka dar ranata. Orong saksa ba takaraye una rakuna tongsa-kaini badang ube kamingni daroba mab rakunata. Ube orong kamingni mazari sang taka rakukaina pange nasino. Simon khutaphinata angi tokurobe uan jananekke pangkai daro mab rakunata. Jisu temata name dongkayon rumata. Sela ube misitang gudunga phinata aro Simona temata nang ekai misitango nukjona ang nangi nukina dange rubai bai nang anga angi tathingo guna neke chikaba rakhusanata. Natai ube uni nuksi peke angi tathingo kusamata aro uni khoro peke bujanata. Name anga kairasanata natai ekai misitangbe ang isina dangbaini para. Duksa rangian angi tathingo kutamata. Name angi tukamina thusi sesanata. Natai ube utamkai thusio angi tathingi senata. Unibadang ang nanga kanita egana nimin nasikayo tunukbana uni pangrangkai pabuzano mabrakukai sangjo. Natai jakainian supansan mabrakua ube supansan nasia. Sela Jisu na temata nangi pabuzano mabrakukai sangjo. Berga kurmatangbe urungi muduri tepma chongjo. Ibe sangse jakayan pabuzano mabrakuna janga. Jisube misitanga temata nangi putikayan nanga gojokjo kusane reng.